Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning December shata 12 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Sinna ginwang ginjaw masat 2 dap ba Hukawng ginwang masat 14 dap dung kata na, magam gun kunding hku ni a pawng hkungran ga shaka la kyu hpyi hpawng lamang hpe, December 12 ya shani, dap shawa hkai sun shara kaw galaw ai lam nga ai hpe chye lu ai. Hukawng ginwang komiti kawn masing jahkrat nna, Hukawng ginwang masat 14 dap dung kata magam dap, makan dap shagu na hkungran ga shaka garai n lu shi ai, magam gun kunding hku 19 hpe pawng hpawm hkungran ga shaka la kyu hpyi hpawng lamang galaw ya lu sai lam, lin nga ai salang ni shiga shana wa ai kawn chye lu ai. Npu tsang magam gun ni a yak hkak ai lam ni hpe karum madi shadaw ya ai hte, sari sadang hpring ai magam gun kunding hku ni byin tai na matu yaw shada ai re lam, Hukawng ginwang komiti na lin nga ai salang ni tsun ai re. Pawng hpawm hkungran ga shaka la akyu hpyi hpawng lamang hta, dap shawa magam gun salang kaji kaba ni hte, nawku hpung wai sara ni, mung shawa ni yawng, marai 219 tup shang lawm ai hte, angwi apyaw galaw ngut kre la lu sai lam, sinna shi shiga jaw da ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Dingda Ginwang Ginjaw Namhpaka Ginwang Komiti kawn woi awn galaw ai shawng nnan lang na, Ninggawn mung masa sharin hkaja ginchyum dat hpawng lamang hpe, December 12 ya shana daw hkying 1 chyen PM aten hta galaw la lu sai lam chye lu ai. Ginchyum dat hpawng lamang hta Ninggawn mung masa sharin hkaja hpawng byin tai wa na matu, lam amyu myu hku nna karum madi shadaw ya ai ni hpe, Ginwang Komiti kawn chyeju dum masat kumhpa shagrau ai lam ni nga sai re. Sara kaba Lahpai Tu Hkawng kawn December 10 ya shani kawn, 12 ya shani du hkra 3 ya tup, mungchying mung shawa 294 hpe, Ninggawn mung masa sharin ya sai re. Hpawng lamang hta Namhpaka Ginwang up hkang du salang kaba Zahkung Di La kawn mung, n-gun jaw shatsam mungga shaga ai lam nga sai re. Wunpawng amyu sha ni shawng lam de, gara du anhte sak hkrung nga gara sa wa na ngu ai, anhte shawng lam masing re ai, Ninggawn mung masa ngu gaw. Lahkawng hku na gaw, Wunpawng amyu sha ni ndai masa lam hku nna, anhte lawt jat galu kaba sa wa na ngu ai, masa lam yan re. Masum hta, Wunpawng amyu sha ni shawng lam de, lahkam sa wa na matu, anhte na matu, bridge ye, mahkai ma re, maga mi hku ngang gaw, tawa, langchi ye, langchi ma re, ndai n ntsa, maja kaw tsap nna, shawng lam de gara hku galaw sa mat wa na, ningkam hte ningkam gara hku galaw sa wa ngu ai, ngu na, masing shakrat na galaw sa wa ai lam mu re, ngu na ye, lachyum shaleng ga lam hpe ai, chye lu hku re ai. Dai hte maren, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw, Wunpawng mungdan masha ni hte Wunpawng amyu sha ni hpe, nambat langai, myit hkrum dinghkyit grup yin shangun ai wuhpung re ai. Lahkawng hta gaw, mi tsun ai e, Wunpawng mungdan masha ni hte Wunpawng amyu sha ni hpe lam woi ningshawng tai ai wuhpung re ai. Masum hta gaw, akyu ara hpe gun hpai ai hpung re ai. Mali hta, bawng malai tai ai hpung re ai. Manga hta gaw, anhte rawt malan ai hpung re ai ngu hpe, dai ni anhte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung kaw na, galaw sa wa ai magam bungli, ndai manga hku na anhte galaw sa wa lam hpe mu da hku re ai. Matut na, Wunpawng mungdan masha ngu ai gaw, Wunpawng mungdan a mungga jarit wang kata e shangu nga nna, mungdan a ru di masha ni hte, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kaw na, Wunpawng mungdan masha ngu nna hkap la let ahkaw ahkang jaw tawn ai masha ni hpe, Wunpawng mungdan masha ngu na, anhte masat ai re ai. Anhte hpa nung shadaw, ni shi nung wa sai, ni shawng shanhte shi nung wa sai. Wunpawng mungdan kata de tawt lai shan gaw de je hpe rawng nga ai maigan hkyen mahkra hpe atsai awai hkraw shapraw kau nhtawm, mung shawa hta shadip jahpang nga ai Wunpawng gumrawng gumsa mungdan hpe gaw gap sa wa na ngu ai gaw, anhte a pandung re ai. Ninggawn mung masa sharin hkaja ginchyum dat hpawng lamang hta, magam dap makan dap na myit su salang ni, nawku hpung wai sara ni, amyu shayi komiti ni, mungchying mung shawa ni yawng, marai 300 hkun jan sa du shang lawm ai hte, galaw ngut kre la lu sai lam, shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Majan a majaw hpyen koi yen hkawm nga ai Manmaw mare masha ni a dum nta hkan na rung rai ni hpe hkrum mara shang chyinglau lagu shaw la ai lam ni grai sawng nga ai re lam, mare kaw naw ngam nga ai mung mare masha ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Manmaw Manje mare kawn, mare masha ni law malawng gaw hpyen hprawng koi yen hkawm nga ai rai nna, mare kata Wunpawng hpan gaw n nga sai ram re. Kaga amyu sha ni law malawng gaw, Manmaw ginra hpungki jawng wang ni hkan koi yen nga ma ai re. Mung mare masha ni n nga ai gat seng hte nta shagu hkan na, manu dan ai arung arai ni yawng, lagu shaw la kau ya ai shang ga, diban hka wan ni kawn pyi n ngam hkra, leng masum sengke hte myen hpyen gumshem dap maga na, masha ni sa htaw la kau ya ai lam ni nga ai re hpe Manmaw ginra masha langai tsun wa ai re. Manmaw ginra kata myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni December 4 ya shani kaw na gasat poi byin nga ai gaw, ya ten du hkra laja lana gasat poi byin nga ai re lam shi Sa Amun shiga jaw da ai re. Kayin mung ginra Jailu mare kata na myen hpyen gumshem dap ni a tawng tawng lung dap shara hpe rawt malan hpyen hpung KNLA, PDF, BPLA ni kawn December 11 ya shani gasat zing madu la lu sai lam chye lu ai. Pago ginra Ledu hte Sawhti mare kata myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni laknak kaba gap shadam ai majaw mung mare masha marai mali hkala hkrum nna, dum nta nkau hten za hkrum mat ai lam na chye lu ai. Mandalay ginra Ngan Zun myu kata hta hpyen koi yen nga ai mung mare masha ni ya aten, machyi makaw masha law wa ai hta tsi mawan n law ai mayak a majaw, marai hkun jan asak si sum mat sai lam na chye lu ai. Rakhine mung ginra Maungtaw myu hpe AA hpyen hpung ni zing madu la lu sai rai tim, ginra mung mare masha ni myu mare de garai n lu wa nga shi ai lam na chye lu ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.